See aeg, kus süsinikdioksiidi heitmed odavad olid, on läbi, rääkis täna Eesti elektrijaama külastanud president Kersti Kaljulaid. Mineviku asemel tuleb vaadata tulevikku. Eestil on viimane aeg teha kliimapööre, sest siis on meil võimalik oma kogemusi müüa. Kui Euroopa suured riigid, näiteks Poola fossiilsete kütuste põletamise lõpetavad, on meil juba väga hilja oma energeetikat muuta. Me aktsepteerisime, et ilmselt enam vanad ajad tagasi ei tule ja otsisime lahendusi seejuures ka välist abi ja tuge, näiteks globaliseerumise fond või siis innovatsioonifond, mis Euroopa spetsiaalselt on loodud selleks, et struktuursete majandusmuudatustega toime tulla. Olime ausad selles suhtes ja otsisime lahendusi, mis tegelesid tulevikuga, mitte mineviku pikendamise eest maksmisega. Et mina täna valiksin selle tee ja täitsa ausalt rääkisin sellest ka ametiühingutega. Et tõenäoliselt realiseerub nagu alati mingisugune vahepealne variant, eks ole, et kõik ei jää nii nagu ta oli ja tulevik ei tule nii kiiresti, kui võib-olla me tahaksime. Aga ma arvan, ei ole ka mõtet pead liiva alla peita ja loota, et CO2 hind langeb tagasi sinna 5-6 euroni ja tonnis seda kindlasti ei juhtu. Vikerraadio välistunnis küsiti täna otse, kas 1300 töötuks jäävad energeetikud on julgeoleku koht. Ma arvan, et märksa väiksem on see oht juhul, kui me räägime ausalt, et täna on Ida-Virumaal 16% Eesti vabadest töökohtadest, aga ainult 10% Eesti tööjõust. Et Ida-Virumaal tegelikult täna on võimalusi ümber õppeks ja pigem vaatame sellele otsa niimoodi, et selle asemel, et panna inimesed näiteks mingisuguse väikese toetuse peal ootama, et äkki muutub energiaturul midagi, leida need ülemineku meetmed, et väljumine teistesse sektoritesse oleks võimalik ja kiire. Me peame ka sellega arvestama, et Eesti energiatöökohad on imehea tootusega, tõttu ka kõrge palgaga ja pakutavad töökohad siin piirkonnas, teised on madalama palgaga, et ilmselt on vaja mingisuguseid ülemineku meetmeid selleks, et sellega toime tulla, kuni tootlikus tõuseb ka mujal, eks ole. Aga ma arvan, kõige halvem, mis tõesti võiks viia suurte probleemideni, on see, kui me eitame seda, et tõenäoliselt on minevik ikkagi läbi. Ametühingu juht Andrei Saitsev oli presidendi külaskäigus pettunud. Optimism ja positiivne nastroenie, et informatsia, конечно, не добавила в данном случае. Вот это прозвучало именно так, да, надо поставить крест на эстонской энергетике. Eesti Energia arvestas sellega, et tootmist tuleb vähendada. Aga et nii halvasti läheb, ei osanud keegi arvata. Meie oma plaanides arvestasime, et CO2 hind tõuseb. Ka selle aasta tootmismaht oli meil oluliselt väiksem kui eelmine aasta, ligi veerandi võrra väiksem. Ja selle aasta esimesed 5 kuud näitavad, et ta on väiksem, ta on isegi veel rohkem, kui me planeerisime. Ja vastavad tegevused on praegu tegemisel. Nii väikest numbrit pole see tabloo Eesti elektrijaama pääsla kohal kunagi varem näidanud. See on kümnendik jaama võimsusest.